ke izolo bethunani uVuyokazi Nciweni uye wafaka unyana wakhe uNzulu ehamba kwi-Instagram stories zakhe. Ndakhuza kwaloo nto babethunani oNzulu sele behamba ngoku ixesha liyakhawuleza kuyakhulwa. Ndanotisa ke apha kulaa story uba kutheni ngathi ukwi-car dealership nje but ndaqomba okay hayi mandisave sabomba kokwenzeka ntoni khange ndiyenze ividiyo. So ke namhlanje sana what a surprise. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. What a surprise ke sana xa sibonisa abakwaNciweni beyothenga imoto entsha rhaca sana iNissan Navara double cab bakhi automatic ke nono. So ke sana abantu babhizi ku-social media bathi congratulations kumama kaVuyokazi ngoba ke sibona yena etyikitya, nangona bekhe ndabona ke samwe kusithiwa uVuyokazi uthengele umamakhe imoto. Congratulations. But ke it looks like umakaVuyokazi ke nguye ke ozithengele imoto wasayina kubhalwe ke negama lakhe. UmakaVuyokazi ke shem ebenayo imoto yakhe, siyayazi laa moto yakhe ke ebenayo before, so inoba ke utshintshile wa-upgrade ngoku bayazibonakalisa ukuthi hayi bethunane asizozi aram kwaye abantwana bethu siyaba-afoda. Here we are, we buying brand new cars. So soze ke sana soyiswe zii-pampers kunye nee-crèche, which is good ke bethunani. And I think also noVuyokazi kuba naye ezizamela at least iyawehlisa umthwalo ebazalini loo nto leyo, so nabo bakwazi ke ngoku uzenzela izinto because yimoto yefemeli leyana uyabo. So it's an upgrade for the whole family. It's good. Sithi congratulations kwabakwaNciweni bethunani. Abanidi izifemeli ezithile bayakwazi bona uzenzela. I'm sure soon sizawubona noVuyokazi ethenga eyakhe imoto bethunani because besikhe sabona ke phaa kwi-vlogs zakhe on her YouTube channel driver kwathiwa uVuyokazi uthenge iMac, iMercedes Benz, but ke asiyazi ke ubunyani baloo nto leyo. So mhlawumbi naye ke very soon sambona erokha ngemoto yakhe because she is busy uyenza ii-campaigns, she's busy une-YouTube channel yakhe. I feel like if angazimisela ku-YouTube, imali yemoto angayihlanganisa and ayithenge imoto cash because iividiyo zakhe ziyabukelwa and I am sure abantu bakhe they do not skip ads. Besibonile kho abantu abakhalayo apha ku-YouTube babethunani you skipping ads. So uVuyokazi ke shem abantu bakhe bayamsapota kakhulu as much as ewe enayo ibhizinesi yakhe enwele enayo nale phone, but uYouTube naye unemali. If angazama upusha nakuye angayithenga cash imoto. Anyways, congratulations once again ke kwabakwaNciweni bethunani, bayakhula nabantwana, like they look happy wethu. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.